N niŋ keebaa doo le kaccaata, Bakaw. Wo tumoo n taata Mama Kewa jee, i be a fo la Alhaji Papa Dabo. N na keebaa doo le taata a ye a kaccaa la jee. N na sinaata kuntankoo loŋ. Keebaa ɲiŋ ko n ye Njai Maneng ka a ye naam. A ko n ye nte maŋ matawu noo i to. A ko n ye parce que i la Mama Kewa, i be a fo la moo ye ko Alhaji Papa Dabo. A ko n ye n kafuɲoo baa, duŋ dukudukuɲoo baa, duŋ lannamoo baa le fanaŋ mu. A ko n ye i Mama Kewa loŋ, nte fanaŋ nte ka a fo a ye sinaata. A ko n ye duniyaa maramansoo buka jawayaa wo. A ko n ye duniyaa maramansoo buka jawayaa. A ko n ye duwaa buka ke moo ɲanimmaa fanaŋ ti. A ko n ye bari moolu muŋ ka dukuduku a ye, waraŋ mansa la noomalankoo la, wolu le ka a jawayandi wo. A ko n ye wolu le ka a jawayandi. Duŋ n na Mama Kewa, i be a fo la moo ye sinaata, a ye muŋ fo, wo le be tooɲaariŋ. Duŋ wo tooɲaa le fanaŋ be sabatiriŋ. Saataroo be ke la doroŋ, i be saataroo ke la doroŋ. Bari hani i naata naa State House la karoo faŋo juubee, i la jotaayoo te i la, President Barrow faŋo jotaayoo te i la. Baawo ɲinnu bee kiliŋ kiliŋ naa le niŋ i fansuŋ jotaayoo le, bari jotaayoo muŋ be president, wo le ti ko niŋ salifanaa salita doroŋ, i si taa beŋ president yaa. I si suboori ɲimi foloo fo i konoo ye faa tep. I naa jii sumaa laa wo suboo kaŋ. I naa lemunaatoo miŋ, lemunaatoo taa ka i miŋ. Bituŋ saataroo i naa kumaasi president ye. I naa saataroo kumaasi president ye. Bari president faŋo taata le fo a naata a je ko ɲiŋ jotaayoo mu jotaayi ti, jotaayoo muŋ ye a loŋ ko kumoo muŋ bee ka fo nte ye, kiliŋ te jee muŋ mu tooɲaa ti. President naata jotaayoo ɲiŋ buruka le, a ye a buruka le. A ye a buruka. Saayiŋ i buka beŋ jee de, ka a fo salifanaa sali jee, i taa beŋ president yaa domoroo la, aniŋ a bee niŋ kuma saatoo. Saayiŋ president ye wo stop le. Because sinon ate faŋo ye a loŋ ne ko i be a mislead kaŋ ne. President faŋo ye a loŋ i be a mislead kaŋ ne. Bari niŋ a saatarilaalu, niŋ a bee saatarilaalu, niŋ i bee juubee, niŋ i Mandinka dindoo, itelu le ka tara saataroo la doroŋ, president. Bari niŋ a tara i ye moo jamaa, i ye president kamfandi moo jamaa kamma, tooɲaa te a kono. I ye moo jamaa kamfandi president kamma, tooɲaa te jee. Wo bee sotota jaŋ ne, ɲaa bee loŋ. Kuu buka taama bankoo kaŋ ntelu maŋ muŋ loŋ. Niŋ Ala niŋ kiilaa te. Hani president ko kaari, saafu president ko, haa, dii naa dii la. Ite be konoto le, ite buka finti. Kaari la kuwo tenkuŋ te jee wo ma. Laahi la, niŋ i ko i be ɲaa tiɲaa wo la faŋo, i la mansayaa si tiɲaa. N ko i ka kuma siifaalu le fo a ye. Hani president suulata kaari. Waraŋ a ko muna kaari la kuwo be ɲaadii le. Saafu a ye, no, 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 i naadii le. Wo mu i jawoo ti, wo ɲoo i jaw, no, niŋ a danta wo la siifaa faŋo, i jaw baa le wo ti, wo mu i jaw baa le ti. Wo mu i jaw baa le ti. Wo mu i jaw baa le ti. I jaw baa le wo ti, i kana so i ɲaa ye wo je. I kana so i ɲaa ye wo je, niŋ i ko i be wo je la faŋo, i la mansayaa si tiɲaa faŋ. I la mansayaa, n ko i ka kuma siifaalu le fo a ye. Wo to moo kiliŋ te jee muŋ mu tooɲaa ti. Niŋ Ala niŋ, hey, wo jotaayoo to kuma jamaa ka fo jee, ntelu ye a bee, ye a loŋ suturoolu be keeriŋ doroŋ. Suturoolu be keeriŋ, bari Gambiyankoolu, kuu buka ntelu kumpa ɲiŋ bankoo kaŋ de. Kuu buka ntelu kumpa ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le na, Ousainou Darboe la kuwo to, niŋ muŋ bi taa a la kuwo to, i si taa niŋ hakkiloo la. Donc, Ousainou Darboe faŋ faŋ, niŋ i be a kele la, i ka a kuwo duwaa ɲiniŋ ne. Bari kana doroŋ ite kunuwo je tii la doroŋ param, ite ye fayi jee. Ɲafoo be a maa la, a buka naa ite waati. A buka ite waati. Because Ousainou Darboe, Sabu muŋ na Ousainou Darboe bota America 1996. Puru ka naa Ousainou Darboe londi mansayaa la bankoo kaŋ jaŋ. Puru UDP. Puru ka naa a londi mansayaa la. Gambiyankoolu, ate niŋ muŋ maa loŋ muŋ be keriŋ, a kata ye a loŋ muŋ be keriŋ. Waraŋ niŋ muŋ maŋ a faŋ keɲaa la, a kata ye a loŋ ko i ye i faŋ keɲaa loŋ bankoo kaŋ ne Ala niŋ kiilaa teema. Kabiriŋ Ousainou Darboe naata bankoo kaŋ, i keebaalu ye muŋ ne fo a ye foloo, Mandinka keebaalu ko a ye ko, i niŋ moo miŋ dunta ɲoo la, i be a fo la muŋ ye Yaya Jammeh. I ko a ye tilimbali baa, tajire baa. Darboe ko i ye ko, a ko i ye, a fanaŋ, a be a loŋ na le ko, a niŋ moolu be ɲoo la muŋ ye a loŋ ko, wo fanaŋ ye duwaa ɲiniŋ baake. Walii buŋ 7 le be bankoo kaŋ, jaara sutukuŋ be wolu kono, fo jaara sutukuŋ, fo jaara sukuta loŋ. Wo be wo moori buŋ worowuloolu kono. Aniŋ kiyaŋ, m maŋ a loŋ kiyaŋ saata jumaa la, wo fanaŋ be wo fonkoolu le kono. Aniŋ ɲiŋ Burufuutu, ali ɲaa be Burufuutu baa daamuŋ na. Wo moori buŋ fanaŋ be wolu to. Aniŋ fo saaɲaa jori loŋ, Daasilaami, fo Daasilaami saaɲaa jori loŋ, ba fo miŋ to, wo fanaŋ be wo moori buŋ worowuloolu le kono. Aniŋ ɲaane, m maŋ a loŋ saata jumaa la, wo fanaŋ be wo moori, wo fanaŋ fo ɲaane, kuntawo loŋ ba fo miŋ to loŋ ba, wo fanaŋ be wo moori buŋ worowuloolu le kono. Aniŋ m maŋ a loŋ jumaa, miŋ to loŋ, Kombo saata jumaa la, fo Birikama loŋ fo miŋ to loŋ ba, wo fanaŋ be wo moori buŋ worowuloolu le kono. Darboe futata ɲiŋ bee ma le, a ko i ye, n niŋ moo le ka naa duŋ ɲoo la muŋ ye a loŋ ko a keta tilimbaloo ti, a keta kaafiroo ti. A ko i ye n lafita a le baloo sansaŋ. Wo luŋ, wolu ye Darboe kuu le fo i ɲanta a kuu la ɲaamiŋ. Wolu noo jaara sutukuŋ fo jaara sutukuŋ fo jaara sukuta. Wolu noo woliyoo ko a ye ko ite Darboe duniyaa jaŋ, feŋ wo feŋ taki ite la, a te beteyaa la a to. I takita feŋ wo feŋ to, a te beteyaa la a to. A te beteyaa la a maarii to. I ye ɲiŋ ne fo Darboe, m be looriŋ. A maŋ ke ka a fo ko kumoo ti de waraŋ, taarikoo le ye a fo n ɲe le waraŋ, fo a fo m be looriŋ ne ye a fo n ɲe le. Ɲiŋ keebaa tewo ti de. La ilaha illallah. Gambiyankoolu, niŋ ali maŋ i ke kuu ɲiŋ keebaa to, ali maŋ i ke kuu ɲiŋ keebaa to, niŋ Ala niŋ kiilaa teema, moo jamaa le be tiɲaa la de. Moo jamaa baa le be tiɲaa la. Bari président be moolu bulu muŋ ye a loŋ ko hakkiloo warata baake. Duŋ, président be moolu bulu, président muŋ ye a loŋ ko, i ka a bula kuu la doroŋ, bari ɲiŋ maŋ problème soto, ɲiŋ maŋ ke problème moo ti. Ɲiŋ bota keebaa muŋ bala, aniŋ a bota musu keebaa muŋ bala. A bota keebaa muŋ bala, i be a fo la ate ɲiŋ Alhaji Mamudu Barrow. Aniŋ Ajaratu Juma Jallow. Niŋ muŋ ye ɲiŋ keebaa ye loo, saayiŋ kanta ye loo, i be a loŋ ɲiŋ ne maŋ ke problème to. Ɲiŋ ne maŋ lafi problème la faŋ. Président Barrow bota a wuluu baa la. Ɲiŋ ne maŋ lafi problème kuu la. Bari moolu le ka a dundi kuu to doroŋ. Bari hani n naata naa check and balance, hani Alhaji Mamadi Sabally la kuwo la, niŋ Mandinka dindiŋo ne ye a dundi jee. Wolu le ye a, bari niŋ a wota Alhaji Mamadi Sabally ka Barrow le support noo. Bari niŋ Mandinka dindiŋo ko nanteyaa, aniŋ jawoyaa, aniŋ haasidiyaa, hani Alhaji Mamadi Sabally niŋ a naata Barrow kaŋ, i bi naa palaasi baa le dii la a la, muŋ ye a loŋ ko nte Mandinka dindiŋo te naa soto la, n ko ɲinaŋ. Ali a juubee doroŋ. Ali ka ali Konte la kuwo niŋ i ye wo juubee fo balafaa de. Ali ka ali Konte la kuwo, niŋ Ala niŋ kiilaa teema, niŋ i ye wo la kuwo juubee fo balafaa. Ali a juubee, kabiriŋ Karta Fayoo tambita, i naata ke ambassadeur de Turkiya. Waraŋ Turkey, i naata ke ambassadeur. A ka a ti manta, ka a kataŋ kataŋ ɲaa wo ɲaa ka a damanta. Bari daliiloo muŋ ye a samba, niŋ atelu maŋ a loŋ, doo, wo ye a loŋ, wo loŋ ntelu ti aniŋ Allahu taala. I maŋ a je i ye a diyaakuyaa samba. Ate le ye a loŋ muŋ ye a tinna a taata. N ye a bee loŋ. N ye a bee loŋ. Kulloo ti jee, nte le maŋ muŋ loŋ bankoo kaŋ. A maŋ paree taa la de, i ye a kataŋ kataŋ ɲaa wo ɲaa ka a ti taa. Bari niŋ i ye a je a taata, daliiloo muŋ bi jee aniŋ kulloo muŋ bi jee, niŋ atelu maŋ a loŋ, ntelu ye a loŋ. I maŋ a je a diyaakuyaa taata. Aniŋ i la wo secretary to the cabinet, i be a fo la moo Ibrahima Ceesay. Baa, Adama, Ala ye niŋ maakoyi, Ibrahima Ceesay, moolu fele minnu maŋ beteyaa niŋ Ala niŋ kiilaa teema. Ɲinnu maŋ beteyaa fereŋ, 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 fereŋ. Saataroo diyaata i moo le. Itelu le President Barrow niŋ Mandinkoolu fayi ɲoo kaŋ, ka kumoolu saata i ye, i keta saatarilaa ti, i keta saatarilaa ti. N ŋa a bee loŋ, ɲiŋ Mandinka dindiŋolu. Baa, niŋ minnu laata i sii kese boodiŋo na, niŋ Ala niŋ kiilaa teema. Ɲiŋ Mandinka dindiŋo ne moolu tiɲaa, ka moolu tiɲaa peresidaŋo ye. Hani peresidaŋo ka a lafita moo je la, waraŋ peresidaŋo ye kari la moo la kumoo fo, i si a fo a ye, no, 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 wo bula jee, niŋ i ko i be wo feŋ ke la doroŋ, i la mansayaa faŋo si tiɲaa, i kana soŋ i ɲaa ye wo je. N ko i ye wo le fo nte le, i ye wo le fo President Barrow ye. Ɲiŋ Mandinka dindiŋo. No, no, no. N ko, itelu le tara President Barrow ye, niŋ a be siiriŋ, i ye wo suboolu niŋ wo fonkoolu mita President Barrow ye, ka a ye jayi maana, kana soŋ i ɲaa je. A faamaa ye feŋ ne dii a la. Niŋ i ye a je doroŋ, i la mansayaa be tiɲaa la, n ŋa a fo n baa maa le, itelu le taata wo fo President Barrow. N ŋa a bee loŋ, n ŋa a bee loŋ. Ɲiŋ Mandinka dindiŋo ne, itelu le taata wo fo. Billahi, wallahi, tallahi. Bari itelu maŋ a loŋ ntelu mu moo le ti, moolu mu ye a loŋ ko ntelu, billahi, wallahi, tallahi. N maŋ duwaa hadamadiŋo la haaji tiɲaa ye suu nte Njaay Maane la. Because n ka miira laakira le la. Laakira nte ka miira wo le la. Moo buka makatoo bee bayi. Just Njaay Maane. Niŋ muŋ ye Njaay Maane faŋ, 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 i ye a loŋ. I saayita, i muruuta, i ye Njaay Maane loŋ. I be a loŋ na Njaay Maane misilimeyaa le warata a bulu kaafiriyaa ti. Nte maŋ lafi kaafiriyaa la, because n ka miira laakira le la. Soko kaloo ka wandi haajoo tiɲaa. Ite doo le fo president. I ko a ye kana soŋ Njaay Maane ɲaa je, ɲiŋ faamaa ye feŋ ne dii a la ɲiŋ, laa ilaaha illa. Niŋ i ɲaa je doroŋ i la mansayaa be tiɲaa la. Kuma jamaa bee wuliyaa. Aniŋ faniyaa fo niŋ fabrication, i taata, n na Mandinka dindiŋo ne taata saata President Barrow ye. Niŋ Ala niŋ kiilaa teema. N na NPP la ɲiŋ congress muŋ tambita December karoo kono. Ate Mandinka diŋolu, itelu le tara feeroo siti Doctor Demba Sabally kamma, pour ka a bayi a la palaasoo to. Bari president naata a buloo loo jee. A ko, a te ke la de. A ko Doctor Demba Sabally la palaasoo, a ko moo te a buloo maa la jee. Nte le ye a bee loŋ. Nte le ye a bee loŋ, ɲiŋ Alkali Konte ɲolu le feeroo siti a kamma pour ka a bayi a la palaasoo to. Alkali Konte. Ala ye n maakoyi, bari nte, a la kuwo, a la baŋo nte sila baake. Itelu le naata feeroo daa Daabo kamma. Ka Daabo jamfaa. Ka a niŋ Barrow fondi ɲoo kono. Because i ye a loŋ ne ko Keebaa ɲiŋ mu moo soobewo ti. Keebaa ɲiŋ mu londitiyo ti. Keebaa ɲiŋ, itelu be kuwo muŋ to, Keebaa ɲiŋ te lafi la a la. Wo le ne ko Barrow ɲa Keebaa ɲiŋ bayi, ɲa niŋ Barrow fondi ɲoo kooma, sistemoo kono, ɲa bayi fereŋ, nte le n sa wo soto. N ko i ye wo le ke teŋ, i ye wo maaɲaa siifaa le ke teŋ. Bari ali maŋ a je muŋ na i ye economic, muŋ na i ye a control noo le. I ye economic control noo le, Gambiyankoolu. Ali a juubee fo economic, fo i ye a control noo le, fo i maŋ a control noo. N ko ɲaa moyi la Mandinka tribalistoo doolu be diyaamu kaŋ. A diyaamuta moo doolu ye kunna ko haa, bari Njaay Maane faŋo ŋa a bayi le NPP la, wo be diyaa la n ye baake. Niŋ i faamaa le NPP la, waraŋ i baamaa le ye a loo, i se n bayi noo jee, bari niŋ ali ye n bayi NPP kono, a be diyaa la n ye baake. N ko nte ka taa kafu UDP ma le. But have no compromise. Ali be a loŋ na nte mu jatoo le ti, n niŋ ali se kele fo duniyaa ye baŋ. N ko ɲaŋ muŋ loo ali ti, ali maŋ wo loŋ nte to. Ali n bayi, ite Mandinka dindiŋo muŋ ko, ali a try. Let us try. Ali n bayi NPP kono, ali be a loŋ na nte mu muŋ ti. Nte maŋ ke wo ti de. N ye a fo n baamaa la. Nte faŋo be lafiriŋ wo la, ali n bayi NPP kono. Ali n bayi. Nte be lafiriŋ wo la, because n ko niŋ ali ye nte bayi, nte mama. I be a fo la moo ye loo a daa. Wo ma, nte maŋ sontoo bulu. Wo be nte welcome la le. Nte, n kanuntoo be jee, i be a fo la moo ye Alhaji Mamadi Sabally. Wo be bundaa le yele la nte la, wo be nte welcome la, duniyaa bee be a je la. UDP be nte welcome la, duniyaa bee be a je la. Bari tooɲaa, nte niŋ moo te compromise la wo la de. Because nte, Ala le be nte konte bo la, ate te nte konte bo la. Bari niŋ a taata ate le nimisoo muŋ duŋ moolu la bankoo. N ko, fo ate Gambiyankoolu, fo ali maŋ a loŋ ko Ousainou Darboe niŋ President Adama Barrow la ɲiŋ fooɲoo kooma, fo ate le maŋ a loŋ a maŋ ke bankoo ye kayiri ti, fo ali maŋ wo loŋ baŋ? Darboe niŋ Barrow la fooɲoo koomoo, wo te ke la ɲiŋ bankoo ye kayiri ti janniŋ duniyaa baŋ na. Doo te ke la kayiri ti janniŋ duniyaa baŋ na. Because ɲiŋ bee mu moolu le ti, moolu mu ye a loŋ ko ɲiŋ bee mu makaamatiyolu le ti. Ala ye a, ɲiŋ bee mu moolu le ti munnu ye a loŋ ko ɲiŋ bee mu moolu le be ɲiŋ kooma. So niŋ i foota ɲoo kooma doroŋ bankoo, a te bankoo fee bo la. Bari na ɲiŋ Mandinka dindiŋolu maŋ jee bee je, i maŋ ɲiŋ pointoo bee je. Niŋ Ala niŋ kiilaa teema, i maŋ ɲiŋ pointoo bee. Hey, moo ka makatoo tu jee, moo, hadamadiŋo buka makatoo bee bayi, niŋ i ko makatoo bee bayi la. Billahi, wallahi, tallahi, i be bula la dimbaa kono. Bii m be wo le to. Because of m batu ɲa Lawyer Darboe kick, ŋa a bondi systemolu kono. I si a je ntelu si President Barrow muta ŋa a kuŋ toŋ. Muŋ diyaata ɲiŋ seŋ sawo soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari muŋ na ye ali wati le? Darboe tawte ɲiŋ keebaa niŋ i be a maa la i ka duwaa ɲini. Niŋ i maŋ duwaa ɲini i ka halaki le. N ka ali je le. I bee be fakasi la one by one. Ali ɲata, doolu bi jee. Doolu labaŋo te ɲiiɲaa la bankoo kaŋ de. No, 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 no. Wolu labaŋ dulaa, ali be a fo la Njaay Maane ye muŋ fo, kiliŋ ti jee muŋ keta faniyaa ti. Fo be n tara baluwo kono, fo a te n tara baluwo kono, bari ali be a fo la Njaay Maane ye muŋ fo, kiliŋ ti jee muŋ keta faniyaa ti. Ɲiŋ keebaa tawti de, niŋ i be maa la keloo la i ka duwaa ɲini, niŋ i maŋ duwaa ɲini, a te ke la kayiroo ti. Ŋa a loŋ na maŋ ke ka a fo ko, feŋ ko, m maŋ a loŋ. Ŋa a loŋ baake. Aniŋ moolu muŋ senta ɲoo la, ŋa wolu le loŋ. Ɲiŋ niŋ moo buka seŋ ɲoo la a ye wati de. Ɲiŋ niŋ moo hadamadiŋo buka seŋ ɲoo la a ye wati. Because a pareeta le, a la duniyaa kamma. Moori buŋ woorowula, wolu le ye a kuu. Because i ka a je le ko, i niŋ moo kana, i kana i loo moo fee teŋ, Yaya Jammeh. Tilimbaloo loŋ, kaafiroo loŋ, tajirentuŋ loŋ. So moolu be dadaa la, waraŋ moori buŋ woorowula, wolu le ye a dadaa. Bari na Mandinka dindiŋo i la wo jotaayoo niŋ i taata sii jee. I lafita Doctor Demba Saba de ɲolu, itelu le ye feeroo dadaalu bee kamma ka i bayi la palaasoo to. Moo muŋ ye GDC tee, ate le ka taa meeting soto pour ka wo la palaasoo, pour ka a la palaasoo buusi a la. Waraŋ na president maŋ soŋ, a ko ali be kuwo muŋ to, atelu Mandinka dindiŋolu, ali be kuwo muŋ to ɲaa be loŋ, a te possible la. Ajaratu Maimuna Balde, i lafita wo fanaŋ na palaasoo buusi la le. I ye a bee, i ye meeting ke daa wo daa, president ye a bee kalamuta. I lafita janfaa muŋ bee dadaa la, president ye a bee kalamuta. A maŋ suŋ moo la fo i Mandinka dindiŋolu. Ɲaa be loŋ, niŋ Ala niŋ kiilaa teema. Bari n ko i la ɲaamaatoo doo loŋ faŋ ko, n ka a ye n be wo na de. Ɲaa fo n baa maa la n be, n ka a ye n daa maŋ beteyaa ɲinaŋ n daa loo i la. I siyo be kuntu la kabiriŋ duniyaa fo laakira. Hani i ko mu a bee be kuntu, a bee siyo be kuntu la kabiriŋ duniyaa fo laakira. Nte maŋ ke wo ti de. I be a fo la muŋ ye Njaay Maane. Nte te wo ti de. Niŋ Ala niŋ kiilaa. N ko, ntelu believe-ta saayaa la, ntelu maŋ laa feŋ wo feŋ na. Ali la wo korite jankadiŋo niŋ ali la wo jalaŋ jankadiŋo, wolu te kuu noo la nte Njaay Maane. Niŋ nte faata doroŋ, Ala loŋ. Nte laata ɲiŋ na. This is what we believe in. Ala. Nte laata ɲiŋ na. Bari n believe-ta ɲiŋ na le ko, kontiboo fanaŋ be ke la laakira le. Nte laata ɲiŋ na le. Bari n lafita ɲiŋ na le moo ye nte faa de. Nte ye faa moo bulu. Bari n maŋ lafi moo ye faa nte bulu. A se Njaay Maane. Gambiyankoo. Bari niŋ wo te na Mandinka dindiŋolu ɲiŋ jawyaa siifaa ke. Ɲiŋ ye kuruyaa siifaalu ke. Ɲiŋ i si wuloo wandi haajoolu muŋ kaŋ. Ala niŋ kiilaa doroŋ ne be a kalama. N be a bee kalama, n be kuu jamaa le kalama, n be kuwolu bee kalama. N be kuwolu bee kalama. N be kuu jamaa le kalama. Janfaa doroŋ, saataroo doroŋ, ka taa president ka saataroo. Na Mandinka dindiŋo naŋ, itelu le ka saataroo ke president. Ka moo doo tiɲaa jee, ka moo doo tiɲaa. Na moo doolu bi jee, wolu labaŋo te beteyaa la. Ali jiibee, hani i taata State House o kono. Fuloolu be moolu ɲiiɲaa la doroŋ, i be ɲiiɲaa ke la moolu la doroŋ, i be hadamadiŋolu maakoyi la doroŋ, suuta tili. Niŋ i ye haajoo soto president, niŋ i taata fuloolu yaa, i si taa fo president ye, i ko president ye ko kaari ko, kaari ye n kii naŋ ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ. I la haajoo si jaara. Niŋ i ye joolaa le kii wo ɲoŋ, niŋ i ye suruwaa le kii wo ɲoŋ. Bari ntelu la Mandinka diŋolu, niŋ Ala niŋ kiilaa teema, niŋ a maŋ ke i la interest ti. No, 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 ɲinnu maŋ haaji doo loŋ. Wandi haaji tiɲaa doroŋ, ite ka tuwo dammaŋ ne la. I be kodoolu sika la, i be taa dii la musoolu la. N ko i buka kee sokodi la. Ɲinnu buka moo sokodi la, ɲiŋ Mandinka dindiŋolu. No, itelu la sotoo be musoolu doroŋ, ka musoolu maakoyi doroŋ, ka musoolu fenke. I ye a loŋ fo Ala maŋ bee deemaa la, Ala ye bee maakoyi. Bari n ɲaa be moolu la jaŋ ne, fula diŋo niŋ joolaa diŋo niŋ sarakulee diŋo niŋ suruwaa diŋo. I be moolu, i Barrow media empowerment, i be masiimaalu saŋ ne, i be kuwolu ke la, i be kuwolu ke la, bari ntelu la Mandinka dindiŋolu State House. Muna kat, i taata muŋ ka, i ka a ye maakoyi, a si a fo i faŋ ko. Bari musoo bi taa kaŋ, a be biliyaroo sika la, a be a dii la musoo la. N be kuu jamaa le kalama jaŋ. Jaŋ. Hee, a ɲata. Daabo, Daabo Sawo be noo la ate le ma. Ɲiŋ ke bandiŋo, ali se a loŋ ɲiŋ ke bandiŋo maŋ ke. Hey, ɲiŋ niŋ Jawara ye a kijaŋ ne, a diyaata ne, Yaya Jammeh a diyaata a la. Ɲiŋ ke bandiŋo tawo te. Yaya Jammeh la tiɲaa maŋ fo ɲiŋ keebaa koo ma de. M maŋ a loŋ fo ali be a kalama le baŋ, fo ali te a kalama. Yaya Jammeh, niŋ i ye a je a kasaarata jaŋ, Ala te a kuu la ɲiŋ ke bandiŋo. Ɲiŋ ke bandiŋo tawo te de. Bari feŋ wo feŋ takita i la, i ɲaa be a je la. I si kuu je. I si kuu je. Kabiriŋ i baamaa ye i wuluu, i nene te a kuu siifaa je la. Ɲiŋ ke bandiŋo tawo te. Ntelu maŋ maloo ko. Nte Njaay Maane, nte maŋ maloo. N ko nte ka kumoo muŋ fo Daabo ye, nte maŋ maloo, a diyaata Daabo ye, a koyaata Daabo ye, nte maŋ maloo. Daabo te tuusi, a te tuusi la noo la nte ma, n ko nte mu mamariŋo ti. A te nte danka la, a te kuu ke la nte la, n ko nte mu mamariŋo ti. Bari ate le mu, ite ye kunoo je ti le ko i be bula la kunoolu fee. N fo n baamaa la halakoo, moo te a halakoo fo la, Daabo tawo te. Niŋ Ala niŋ kiilaa teema. Tala baraka baake ate baadiŋo foori moo moo, nte loŋ Njaay Maane. Rahmatullahi. Mu ne mu ngi, a ka be a fo la assalamu alaikum wa rahmatullahi. Auzu billahi mina sheytani rajim. A ka be a fo la auzu billahi mina sheytani rajim. Auzu billahi mina sheytani rajim. Mu ngi wax auzu billahi mina sheytani rajim. Maa ngi nuyu chairman yi gox bi. A ka be chairmanoo, moo bee kontoŋ na. Maa ngi nuyu chairman yi gox bi. A ka be chairmanoo kontoŋ na. Maa ngi nuyu chairwoman yi gox bi. A ko aniŋ chairwomanoo miŋ be n na karoo tundoo to jaŋ. Maa ngi nuyu suma mbokki pël yi. A ka be a baadiŋ fuloolu kontoŋ na. Man pël laa. A ko ate fuloo le mu a ti. Mbaɗɗon? Tanala? No marsude? Alhamdulillah. Maa ngi nuyu suma mbokki Joola itam. A ka be Joolaalu, a baadiŋ Joolaalu fanaalu kontoŋ na. Gambia benn bopp la. A ko Gambia bee mu moo kiliŋ ne ti. Kenn mënu koo xar ñaar. A ko moo te a talaa noo la ka a ke fula ti. Man Ramu Sabally. A ko ate Ramu Sabally. Man suma papa pël la. A ko a faamaa fuloo le mu. Suma yaay soose la. A baamaa wo mu Mandinkoo le ti. Ci Joola yi laa yaroo. A ko a be a kuluuta Joolaalu le kono. Fooñi laa yaroo. A ko Fooñi a kuluuta wo le to. Batabutu Kantora. Batabutu Kantora. Njombe de Safu. A ko a be ali bee kontoŋ na. Ni paalaa manjo manjo. Maa ngi leen a nuyu. A ko a be ali kontoŋ na. Kon man lan laa? A ko ate mu muŋ ne ti? Man olof laa. A ko ate mu Suruwaa le ti. Man Joola laa. Ate mu Joolaa le ti. Man soose laa. Ate mu Mandinkoo le ti. Man jaago laa. Aduŋ a keta Manjaakoo fanaŋ. Parce que Lamin, jaago yi ñun ñoo ñu leen juddalandoor. A ko kaatu Lamin, Manjaakoolu le siyaata jaŋ, aniŋ i niŋ i la kuwo dunta ɲoo bulu. Ak Mansuwanka yi. Aniŋ Mansuwankoolu. Képp ku xam Yaya Bamba. A ko moo wo moo ye Yaya Bamba loŋ. Kooku Lamin la nekk. A ko a be Lamin ne fanaŋ. Mansuwanka la. A ko wo mu Mansuwankoo le. Am nga fa balanta yi. A ko balantoolu fanaŋ sotota jee le. Kon ñuy génn di wax soose, pël, manjaago, olof. A ko minnu ka finti ka a fo ɲinnu mu Mandinkoolu le ti walla Suruwaalu le mu. Ñooñu seen interest lañ nekk. A ko i be i la, i kunna nafaa i be wo le nooma. Ñooñu bugguñ Gambia. A ko wolu maŋ lafi Gambia la. Ñooñu moto bu rafet lañ bugga. A ko. Ñooñu moto bu rafet lañ bugga. A ko wolu lafita moto kutoolu la. Ak jigéen bu rafet. Aniŋ musu kendoolu. Jigéen bu xees. A ko musoolu minnu koyita. Ñu def ko seen kanami moto yi. A ko pour i ye tara motoo ɲaato. Taluñ dëkk bi. Pour ka i tara siloo kaŋ. Xamuñ lan moo nekk coono dëkk bi. A ko wolu maŋ a loŋ bataa miŋ be bankoo kaŋ. Kon ñun mi ñëw fii. A ko itolu minnu bi jaŋ. Ñun ñoo bugga dëkk bi. A ko itolu le lafita bankoo ɲiŋ na. Ñun ñoo xam coono bi nekk ci dëkk bi. A ko itolu le fanalu ye a loŋ muŋ toora le be bankoo kaŋ. Kon boo leen indee UDP. A ko niŋ a tara ali ye kartoo fayi UDP ye, wolu naata. Ñu ñëw ci réew mi. I naata ɲiŋ bankuŋ kaŋ ka a taa. Ni kon coono bi ngeen a wax ni, jooy bi ngeen a jooy ni, kenn du ko fi jooy. A ko dombi ali ka bataa miŋ bee kumboo, niŋ a tara UDP ye bankoo taa, ali ye kartoo fayi, dombi n te tara la wo kumoolu kono. Gis nañ fi Sekouba Jaaju. A ko ŋa Sekouba Jaaju je le. Sànnil nañ ko karta. A ko n duŋ ŋa kartoo fayi a ye. Mu ñëw, lu mu njëkk a def? A ko a ye muŋ ne foloo ke? Bañ ko joxee semaine, ñu jox ko xaalis pour néewi doole yi. A ko i ye kodoo miŋ dii a la pour a ye moolu maakoyi semboo to. Këram la dem njëkk a sampa. A taata wo simenti kodoo taa, a bee ke simentoo taa, a la koridaa. Biñ indee honorable Kante. A ko biriŋ ŋa Honorable Kante naati. Ñépp gis nañ lu mu def ci dëkk bi. A ko moo bee ye a je le Honorable Kante be miŋ ke kaŋ. Moo tax nit booy tànn nit. A ko niŋ a tara moo de be moo taa la. Seetal ki nga tànn. A ko niŋ i be moo tomboŋ na, i si moo taa tomboŋ miŋ ye a loŋ ko moo kendoo le mu. Ñun regret wuñ lu tax ñu jël honorable Kante. A ko niŋ i ye a je itolu ye Honorable Kante tomboŋ. A maŋ kenn fey. A ko a maŋ ke itolu fee de. Honorable Kante demut National Assembly de. A ko Honorable Kante maŋ ke ko a taata National Assembly. A ka a fo yes sir, all correct sir. A ko ka a fo doroŋ i ye feŋ wo feŋ fo ate soŋ wo kumoo la. Daf dee bañ. A ko a ka i baŋ ne, a buka soŋ a la. Daf dee wax dëgg. Aduŋ a ka tooɲaa fo. Dafa jàng. Anduŋ a karanta le fanaŋ. Kon Honorable Kante. A ko miŋ keta Honorable Kante ti. Dëgg dëgg xam nañ ne ñaani la jógee. A ko tooɲaa tooɲaa, a ye duwaa, a bota wo duwaa moolu le kono. Kon dañ ne Ñaani bañ na. A ko anduŋ duwaa ɲiŋ mutata a ma le. Dañ ne Ñaani bañ na. Dañ ne Ñaani bañ na, Ñaani musuñoo nangu. A ko, Ŋa meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko Ɲaaninkoo nene maŋ soŋ, duŋ moo buka Ɲaaninkoo nakareyaa noo. A ko Ɲaaninkoo nene maŋ soŋ, anduŋ moo buka a neenee noo fanaŋ. Honorable Abi Bangura. A ko miŋ keta Honorable Abu Bangura ti. Moom lañ jiitaloon. A ko ŋa wo le tambindi ɲaato. 5 years bu passé. Wo sanji luuloo miŋ tambita. Yoon yiñ war a defar. A ko a ye siloolu minnu dookuu. Yoon yi jeexuñ. A ko siloolu maŋ baŋ de. Moo tax ñu indiwaat ko. A ko ɲiŋ ne ye a tinna i ye a murundi naŋ. Pour mu jëli suñ kayit yi. Pour ka kayitoo ɲiŋ taa. Mu ñëw liggéeyal leen seen yoon yi nga xam ne des nañ. Pour miŋ tuta jee a si muru a ye wo siloo tentendi ka a dookuu. Yéen seen yoon bi ci la bokk. A ko anduŋ n na ɲiŋ siloo miŋ jaŋ, wo fanaŋ be wo siloo le kono. Marché bi ngeen a wax. A ko marché miŋ ka a fo teŋ. Nguur gi indiwut ko fi de. A ko a maŋ ke ko mansakundaa le ye a naati de. Lopitaan bi ngeen a jooytu. A ko anduŋ lopitaanoo miŋ fanaŋ be a kumoo fo kaŋ. Nguur gi indiwut ko fi. Anduŋ mansakundaa maŋ wo naati jaŋ. Xanaa nguur gi gisut leen bi taw bi doon daane seen néeg yi. A ko fo mansakundaa maŋ a je waatoo miŋ flood ɲiŋ naata saatewo ɲiŋ to walla bankoo. Président bi dafa wax lu nekk ci moom. A ko président duŋ kuma wo kuma ye a fo a ye naŋ, anduŋ a ye kumoo bee le moyi. Mu ne mbaxal cabinet la amee. A ko ate la, a la kabinetoo mu ɲankataŋ kabinetoo le. Mbaxal boo ko fanaanalee bu bët setee. A ko anduŋ ɲankataŋo duŋ niŋ a ye i laa fo fanoo keta. Dañ ko dee dem tuur. A ko i ka taa a fayi le de. Kon ne la ñu sànni président Adama Barrow ak cabinetam bi. A ko wo to ŋa Président Barrow niŋ a la moolu ŋa wolu jenkendi. Bugguñ ñu. A ko i maŋ lafi n na. Amaluñu suñ itte. Anduŋ i maŋ n na waatoo fanaŋ soto. Xelaatuñ jigéen ñi Gambia. A ko anduŋ i buka i miira musoolu la Gambia bankoo kaŋ. Xaalis bu jógee airport fan yii nii. A ko kodoo miŋ sotota airport ɲiŋ waati kono. Lan lañ si wax? A ko a ye muŋ ne fo jee? Ñu ne State House la kasaaree. A ko State House i be kodoo ɲiŋ kasaarata wo le. Président Adama Barrow. A ko miŋ keta Président Adama Barrow ti. Jigéeni Gambia yi. A ko atolu Gambia musoolu. Am nañ jooytu ci moom. Anduŋ ali ye kumboo soto a la karoo la. Président Adama Barrow. Miŋ keta Président Adama Barrow ti. Dafa disappoint jigéen yi. A ko tooɲaa tooɲaa musoolu a bota ali koto baake. Président Adama Barrow. A ko miŋ keta Président Adama Barrow ti. Jigéen yaa ngee jooy. Musoolu be kumboo ke la. Xale yépp dee nañ. A ko dindiŋolu fele faata. Président Adama Barrow. Miŋ keta Président Adama Barrow. Balaa moo jox Sidi Ndiaye muy dem di dem tukki. A ko janniŋ a be Sidi Ndiaye taa la, janniŋ a be taa taamoo la. Xaalis boobu noonu. A ko kodoo ɲiŋ. Dafa war a seet lan la moo def si dëkk bi. A ko a ɲanta a juubee la, ate be muŋ ne ke noo la. Te xam nañ ne. Anduŋ a ye ɲiŋ loŋ ko. Ànd nañ ay jigéen. Anduŋ a niŋ musoolu le ka taa ɲoo la. Sidi Ndiaye dafa ànd ak jigéen. Sidi Ndiaye fanaŋ niŋ musoolu le ka taa ɲoo la. Ñu noba leen. A ye atolu jamfa. Mu noba leen. A maabota alu ma. Nanguta génne seen nataal yi. A balanta pour ka ali la nataaloolu fintindi. Parce que doxi saay-saay la ñoo dox. A ko because i be siloo miŋ kaŋ saayisaay kuwo le mu, wo le mu tilimbaliyaa kuwo le mu. Sirifo Sonko. A ko miŋ keta Sirifo Sonko ti, chairmanoo Brikama. Fu mu toog Brikama Area Council. Miŋ be siiriŋ Brikama Area Council. Gis nañ lim def. A ko ali ye a je le a ye miŋ ke. Sirifo Sonko boo leen ko indaatee. A ko niŋ ali ye a murundi naŋ koteke. Jigéen ñi rafet yi nekk West Coast yépp. A ko musu ɲimmaa wo ɲimmaa be ɲiŋ West Coast region. Dina toppa ñépp. A ko a be a miŋ na bee la. Kon ñun jigéen ñi. A ko atolu musoolu. Nañ takk suñ ndigg. A ko ali ye ali tewo siti. Ñoo fa def Sirifo Sonko. Ali ye feeroo laa miŋ keta Sirifo Sonko. Ñu folli ko, génnee ko si biti. Ali ye katake, ali ye a findi ɲiŋ dulaa kono. Jigéeni tund bii nii. A ko ɲiŋ kaabiiloo musoolu. Honorable Abi Bangura. Miŋ keta Honorable Abi Bangura ti. Ñun ñoo ko indi, ñoo ko dellusil. A ko itolu le ye a naati anduŋ i lafita le ka a murundi jee. Am na jigéen buñ taxawal NPP. A ko musoo doo loota NPP. Xam naa dinañ fi ñëw. A ko a si ke a ye naa jaŋ. Wallahi azim. A ko a ye i kali Mansoo la. Du bëre Abi Bangura. A ko a be Abi Bankura ma, a be Bankura boyindi noo la. Déedéet, du bëre ak Abi Bangura. A ko a niŋ ate ɲoobariŋo ke la. Man Ramu Sabally la moo bëreel. A ko a niŋ ate Ram Sabally le be ɲoobariŋo ke la. Bu si Yàlla yonent ba àndee. A ko niŋ Ala kiititaa la. Bés bu ñoo génn pour dem nominate Abi Bangura, IEC. A ko niŋ luŋ, niŋ Ala ye a ke luŋ miŋ na i be taa honorable nominate la miŋ keta Ami Bankura ti wo luŋ na. Keroog la moo xam ne doom neex na ndeyam. A ko wo luŋ ne maa be a loŋ na ko diŋo ne diyaata baa ye. Inshallahu Rabbi. A ko niŋ a diyaata Ala niŋ a la kiilaa. Yéen jigéen yi boo leen ma jàppale. A ko tooɲaa tooɲaa a be atolu le daani kaŋ, ali bee ye kafu a ma, ali ye a deemaa. Di ngeen am yoon. Puru ali ye siloo soto. Di ngeen am lopitaan. Ali si lopitaanoo soto. Ñun nekkuñ nguur de. A ko itolu maŋ ke mansa ti foloo de. Waaye Honorable Kemo Ceesay. Bari miŋ keta Honorable Kemo Ceesay. Wallaay, xale bu góor bi gor la. A ko ɲiŋ kewo ɲiŋ, a ko kewo le mu, dindiŋo loŋ bari kewo. Munoon naa wax ne. Munoon naa wax ne. A ko a si a ɲiŋ fo ali ye ko. Nguuri Ousainou Darboe ñëwut. A ko mansa, miŋ keta Lawyer Darboe, UDP mansakundaa maŋ naa foloo. Xaaral ma dem toog, ma dem toppatoo suma soxla. A ko puru i ye a fo ko bari ŋa taa sii ŋa taa n na haajoo. Waaye booy ut gor. A ko bari niŋ i ye kewo ɲiniŋ. Nga romba Honorable Ceesay. I ye tambi miŋ keta Honorable Ceesay la. Koo jàpp bàyyi ko nga romba jël Honorable Ceesay. A ko i ye miŋ muta i si wo bula de, i ye taa Honorable Ceesay. Suma bàjjen mu ngi fi, xam naa guddi na. A ko a bari baa bi jaŋ. Suma bàjjen Binki. A Binki maa bi jaŋ. Mooy suma député bi. Wo le mu a noobalankoo ti. Waa Busumbala la. A ko Busumbala diŋo le mu. Jigéen bu mat góor la. A ko musoo le miŋ ye a loŋ ko katalaa baa le mu a ti. Bu ne bugguma. A ko. N'a ko a ma lafi. Niŋ a tara a ko a maŋ lafi. A buka lafi. A ko a buka lafi de. Njiiti jigéen yi yépp. A ko musoolu minnu be musoolu bee ɲaato. Ndaw yi nga xam ne moom ñoo tànn naatoo. A ko dindiŋ musoolu minnu ye a loŋ ko itolu le ye naatoo tomboŋ. Réglé wuñ pour tànn naatoo ak Mariama Sonko. A ko i maŋ nimisa de puru ka naatoo tomboŋ aniŋ Mariama Sonko. Gërëm naa leen, sant naa leen. A ko anduŋ a be i tentu la, a be i jayi la fanaŋ. Man wéetuma si suma liggéey bi. A ko a maŋ kiideyaa a la dookuwo kono de. Sira Kurubali. A ko miŋ keta Sira Kurubali ti. Maa ngi ko gërëm di ko sant. A ko a be wo fanaŋ tentu la, a be a jayi la. Nit ku dul gërëm nit. A ko moo de si moo tentu. Nit ku dul gërëm nit. Mais moo miŋ buka moo tentu. Doo gërëm Yàlla. A ko i te Ala tentu la de. Waaye boo déggee ngay gërëm Yàlla. A ko niŋ i ye a je i be Ala tentu la. Danga dee julli. A ko n na saloo le ye a saabu. Kuy julli. A ko moo miŋ ka saloo ke. Foog nga gërëm Yàlla. A ko fo i ye Ala tentu de. Ko foog nga gërëm nit ñi. A ko fo i si moolu fanalu tentu. Gox bi fi nekk. A ko i be daa wo daa. Chairman bii toog. A ko chairwomanoo miŋ be siiriŋ jaŋ. Ak yeneen chairman yépp. Aniŋ chairwoman koteŋolu. Ak jigéen yi fi nekk. Aniŋ musoolu minnu bee bi jaŋ. Maa ngi leen a gërëm. A ko a be alu tentu la. Di leen tatagal. A be alu jayi la fanaŋ. Man soose laa. A ko ate Mandinkoo le mu a ti. Waaye olof laa it parce que Banjul laa juddoo. A ko a keta Suruwaa ti fanaŋ kaatu a wuluuta Banjul. Ma yaroo Serekunda. A kuluuta Serekunda. Ma dégg pël. A ye Fuloo moyi. Ma dégg joolaa. A ye Joolaa fanaŋ moyi. Di gërëm suma jëkkër. A be a keemaa tentu la. Ak ñi mu àndal. Aniŋ minnu bee be siloo kaŋ. Maa ngi nuyu Souleymane Bojang. A ko a be kontondiroo dii la Souleymane Bojang na. Deputy campaign manager. Ate le keta deputy campaign manager ti. West Coast Region. West Coast Region o to. Mankamang Jawla. Mankamang Jawla. Jawla Tandi. Jawla Tandi. Maa ngi ko nuyu. A ko a be i kontoŋ na. Di ko gërëm. A be i tentu la fanaŋ. Lamin Ward. Lamin Ward. Mooy chairman bi. Mu ne wo le mu chairmanoo ti. Mu ngi ñu topp suba ngoon guddee bëccëg. A ko miŋ ye a loŋ ko a be a nooma suuta niŋ tili. Ñun benn jigéen a ñu jur. A ko musu kiliŋo ne ye itolu bee wuluu. Lamin Ward. Lamin Ward. Banjulinding Ward. Banjulinding Ward. Suma chairman bi mu ngi fi. A ko a la chairmanoo bi jaŋ ne. Chairman Yundum bi. Yoo, a ko chairmanoo miŋ ye a loŋ Yunduminkoo le mu. Mooy suñ deputy chairman bi, suñ constituency bi. A ko n na constituency miŋ keta Busumbala ti, ate le mu chairmanoo noomalankoo ti. Suma campaign manager mu ngi fi. Anduŋ n na campaign manager fanaŋ. The youngest nice man. A ko ate le mu dindiŋo ti miŋ ye a loŋ ko moo ɲimmaa baa le mu a ti. Kii nekkul Yankuba Koli de. A ko ɲiŋ maŋ ke Yankuba Koli ti de. Nit ñi di liggéey. A ko ɲinnu be dookuwo la. Nit ñi di liggéey. Moo be dookuwo la. Niŋ moo be dookuwo la. Ngay ñaxa njariñoo. A ko i ɲanta a tentu la le. Ngay ñaxa njariñoo, i ka moolu la dookuwo hakkoo domo. I ka moolu la dookuwo hakkoo domo. Kii dafa dem si kanam. A ko ɲiŋ bi taa ɲaato le. Ñu ngi di topp si gannaawam. A ko anduŋ moo te a nooma la fanaŋ. Honorable Pa Sonko. A ko miŋ keta Honorable Sonko ti. Thank you so much. A ko i ye a baraka baake. Thank you for supporting me. A ko i ye a baraka puru i be a support kaŋ ɲaameŋ, wala i be a sembentuyaa la ɲaameŋ. Parce que. A ko kaatu ko. Nte maŋ ke Busumbala diŋo ti de. A ko a maŋ ke Busumbala diŋo ti de. N maŋ Lamin laa jógee. A ko Lamin a bota wo le to. Ma sëysi Busumbala. A naata futuu Busumbala. Ñu jël ma, tànn ma. A ko i ye a taa, i naata a tomboŋ. Waaye ñii duñ ma gën a gore. Ite kelanti foroo ti. A ko te foroyaalaa ti. Di gërëm ñépp. A ko a be ali bee tentu la. Suma chairman bi Scan. A niŋ a la chairmanoo Scan. Ñoo bokk ndey ak baay. A ko itolu le bota baa kiliŋ faa kiliŋ. Ku bugg Modou Sabally. A ko miŋ ye a loŋ ko i lafita Modou Sabally. Di nga bugg Ramu Sabally. A ko i be lafi la Ram Sabally la. Thank you so much. A ko i ye a baraka baake. Banjulunding Ward. A ko Banjulunding Ward. Deputy chairman. Deputy chairmanoo ɲiŋ. Kilifa bu baax la. A ko keebaa kende baa le mu. Kilifa bu dëggu la. A ko anduŋ alifaa loŋ miŋ ye a loŋ ko a ka i moyi baake. Honorable Abi Bangura. A ko Honorable Abi Bangura. Boo tëddee nelawal. A ko i ye taa i ye taa i laa i ye siinoo. Sa gannaaw bandang. A ko i ye taa i laa i ye siinoo. Am nga waxkat. A ko i ye diyaamulaalu soto le. Am nga sañsekat. Am nga sañsekat. I ye pareelaalu soto. Bu jigéen yépp génnee. A ko niŋ wolu bee fintita. Su ma génnee. A ko niŋ a fintita. Kar mashallah. A ko niŋ Ala kiitita la. Maa la boot. A ko a be, ma roogante la. A be i bambu la. Ma jiital la. Aduŋ a be ŋaaɲaa la le. Ci kàttanu Yàlla ak Yonent ba. A ko niŋ Ala kiitita la. Inshallahu Rabbi. A ko niŋ Ala kiitita la. Loo dégg. Niŋ i ye a moyi. Wiw, wiw, wiw Abi Bangura. I be a moyi la ko wiw Abi Bangura. Gërëm naa leen, sant naa leen. A ko a be ali tentu la, a be ali jayi la. Ngeen baalal ma àq. A ko ali si yanfoo ke a ye. Lamin Mané. Lamin Mané. La woon fa woon. A ko Lamin tarta nuŋ jee le. La woon fa woon, meŋ be nuŋ jee, wo kuu kiliŋo le. Lamin a ko miŋ bi jee nuŋ wo kuu kiliŋo le mu. Nekk leen watchman. A ko i keta nuŋ watchmanoo ti. Ali ye ke watchmanoo ti. Ok, ali ye ke kantarilaa ti. Ok. Ali ye ke siinoo baloolu ti. Ok. Kaatu saayisaayoolu le be bankoo kaŋ meŋ ye a loŋ ko itolu maŋ lafi feŋ na niŋ a maŋ ke kuŋ kiliŋo la nafaa ti. Exactly. Ntolu ko lafita bankoo la nafaa le la. Ŋa n kotoomaa kontoŋ Sukuta Jaiteh. A ko a kotoomaa kontoŋ, a ye wo fanaŋ tentu, a ye a jayi. Ŋa n na moolu bee tentu, ŋa i jayi. Ala baraka baake.